I like this. Nawe wikala nawo. Oh, c'est puissant. Hosanna, Kristo Jésus, Amen. Jésus Kristo. Kale ya baprofeta Nzambe mulelela. Amen. Vis-à-vis bende batuseka tusekwatu tuseke twa musoko ntuku twa umuntu umwe nkayene badi batuseke bikole nenkachi ku Evariste katutumishile nenkachi ku James katutudi chintu cha mala tonso adi mwana bana be des jours tu vas faire 4000 dollars wakutuma kwa agence wa avion mada mabeta kumba wakwandile gouverneur twetu tuli kunyuma kwene katumba kali muchipalu mwa mutwambulisa kubwane banji kukasere kuluseke bwalo bakututumene message mwabe kuti bena agence wa avion bwane balongolola chipalu chabo tulwa kadi empêchement wa katumba kadi mwabutunde kuimana kadi kadi kumbi La forte délégation d'avance du gouverneur Dieudonné Piémé Côte fait toujours des exploits avec ses actions de grande envergure sur terrain, sous le haut patronage du conseiller et assistant principal du gouverneur Dieudonné Piémé Côte, à Mweka. Il s'est de noter que depuis l'annonce de son arrivée à Mweka, l'équipe d'avance du gouverneur Dieudonné Piémé Côte, déjà sur place, à Mweka multiplie les rencontres avec toutes les couches et bases de la population de Mweka pour parler de son arrivée, mais aussi la meilleure descente d'un fils natal ici, là, c'est dans les territoires de Mweka. Ce samedi 9 septembre 2023 fut un jour de marque pour l'équipe d'avance du gouverneur Dieudonné Piémé Côte, gouverneur de la province de Kasaï bien sûr, où elle a rencontré la grande communauté de l'apostole dans l'aire diocèse de Mweka. Et par cette occasion, tenons à vous informer et bien vous préciser et que cette visite s'inscrit dans le cadre d'échanges entre l'équipe et la communauté pastorale où vous avez assisté à vasion, cris de joie et assurance, n'ayant pas caché leurs problèmes aux yeux des conseillers et représentants légaux du gouverneur des provinces Hippolyte Lobo, l'homme au couleur du chef. Toute l'équipe de la fondation Dieudonné PM a assisté et ils ont été principalement martelés sur l'aide du gouverneur à leur communauté, notamment pour l'accueil affrètement de l'avion de les représentants de toute l'Afrique qui arrivent bientôt à Mweka pour Kinshasa. Et Mweka, la destination prévue de la construction de maisons passagères et consorts dans l'aire diocèse de Mweka, les conseils du gouverneur Hippolyte Lobo leur a assuré de transmettre comme reçu toutes ces déclarations et doléances de la grande communauté apostole aux premiers citoyens de la province du Kasaï, les candidats élus déjà préférés pour le territoire de Mweka. Les Postolos étant une communauté de principe, ils ont juré de leur attachement indéfectible car plusieurs les ont déçus. Les gouverneurs des provinces, Dieudonné Piémé Côte, étant candidat à la députation provinciale, et Antoine Bouchab Boupé, candidat à la députation nationale, sont leurs candidats préférés et leurs tickets gagnants pour les comptes de l'UDPS. Les conseillers et assistants du gouverneur qui s'est personnellement saisi de cette occasion de rencontrer cette grande communauté qui jure accompagner et les accompagnements indéfectibles au ticket Dieudonné Piémé Côte et Antoine Bouchabou Bopé. Ce dernier n'a pas caché sa joie de les réaffirmer de l'accompagnement du gouverneur dans leurs différentes actions et les inviter à ouvrir grandement les yeux pour ne pas tomber dans des pièges de plusieurs profiteurs et arnaqueurs politiques. La communauté s'est vue honorée par cette visite. Elle s'est déclarée une fois de plus prête pour l'accompagnement et de son accueil chaleureux dans le prochain jour. Selon eux, le gouverneur Dieudonné PM Côte reste le seul qui. puisse répondre favorablement aux attentes des fils et filles de Mweka, longtemps manipulés dans des démagogies principales. Le meilleur n'est pas à regretter avec des données PM tout autre dans l'avenir. Arthur Mata, communicateur, en précise plus. Moyo na bapostoli. Ni muswa kitu bino bwana kwako. Ndi mulwa mu jina dia gouverneur wa province Maître Dieudonné Pieme Tutukote udi gouverneur wetu wa province wa Kasai wakuntuma tshia kumpala bua ne ndaku ungelele bapostolo bonso moyo itabuilaka imwe kabidi kunyima kua mumane kunuela moyo udi ungambila ne ndaku ukangelele kabuendele ambile bapostolo buani matuku adi alua kumpala ndi ndu kumueka ndi nabu dijinga kadi malu manene onso nkamuakule ne bakulu ba eglize tshiena musue kuangata ba bungi to bualu nudi mu nzubu wa Nzambi. Bobu ne bashala banuambile mutu wa kuyikila nabu badi nudi eglize wa bulongama kadi tudi kunudi nuenu penu nuikale kutudi. Amen. Amen. Tshiena meyi a bungi to moyo nawu. Amen. Amen. Kristo, Kristo. Ba délégation utu ulwambe ne bantu mwanda mukulu ba étranger ba Zimbabwe ba délégation kuvuga na lemba n'est-ce pas délégation évangéliste ulwambe ne bantu mwanda mukulu ba Zimbabwe ba délégation ye ndi wa Chitero tunalimba kadi ba délégation ba Zimbabwe tukuvuga na lemba tumomo aliwo huyo. Eu kifumba wa Zimbabwe utubatekete fumba tubu balukubwela batubu balala tulwao bakabwele kabili momomo tubu baswika majibu nuku apa cyane manyine gifika dia njine gisanka ya enkumba wenda tubu wenda utulala yeyewe nzubu wende yewe hapo wa mu Afrika buloba bujima. Sahil wa bulobe kwetu bulobe kwetu sangu hapa ukujumuke pa yote wenda utu usomba yeyewe étranger alomfika kukana yenzeka binene kadi bona mbushimali nashikisha sipatu kapene bakumbane ne bulobe wa mwete kumpala kwa politiki wamba kundamwe okay. Lane makuta onso andi nufile bualu budi mulu bua transport pinde makuta a transport udi mulu a Dieudonné Pieme pinde mupostolo udi muambula pasika mudi mudi Dieudonné Pieme nuku badi mudi anu pasika mudi Dieudonné Pieme nuku yeye anu muenze kakesale difu dia kumuula c'est-à-dire mumune nudi balu Nzambi kidi munutulula muabe kwese kwese udi bele udi bubele kwese kwese seke buloba bujima mwanje lwenu wakubwela muditutu banjelu bakuinene kudiulu les Dieudonné Pieme. Njeu nyawo tokulwa ba délégation ya gouverneur muloko tangila bapostolo mushindu mwa kusomba mushindu kai maini yo jinja bwa kulu munemu tichitu mo kukwata nchinyi bwa mala jimikala tangila masungula a lwal kumpala. Okay, njingakula nunku bualu buludi bukuata bumu twetu principe etu diumone difika dienu jitwenzele jetu dia malu mimpa kufila makuta transport wandeka ne jitu ibakili bwetu bualu kubangile ni mama ni muntu mukole mukanda wetu janu kudi Dieudonné Pieme kakuitira ima kakuibwalu na shabu mutu bwalu tudi kumpala kwa tempelo wa Nzambi julu ne pabuloba ya kufikiri bwibona kufikiri ku Dieudonné Pieme bwalu bantu bani bajibikala muntu twasakidila wa bungi bantu ba Nzambi tudi basakana be tudi badila be tudi bachoka kana kudi. Ba député bonso ba buloba bua muetu katuvu nansha bamanye mu vision ne nekumueneka musambi mukuabu bu Dieudonné Piema to. Mu vision wetu wa bapostolo dingakula kumpala kua diulu katuvu tuetu bamanye nansha Dieudonné Piema udi muikale wela mpala to. Seke mune Nzambi tudi tutuakula ne ndingela témoignage tudi benze disambila mu ma 3 heures tudi benze carême katubaje bija to. Bato binu panshi baba ne Nzambi utuimanyile kudi baoma politique bakumweka bonso bo watutumile bua bualu bua tubete makuta transport bua ne Katumba kumbuka mu tshipalu. Kadi nyuma wa Nzambi wakuamba ne bua kumanya ne Nzambi udi nenu bua nenu mwanane ne ba député anyi ba homme politique bwelayi mu tshijila. Twakubwela mu tshijila a partir wa 6 heures hatu tufikile mu 12 heures tujia bija. Kadi pa tufikile 12 heures kai kukumbana Nzambi wakutuma mpindieu Dieudonné Piema Nzambi kuamba ne député undi musungula nyeyeo difika dienu Nzambi wakuja kuluba Nzambi ukamutoshe témoignage ne difika dienu ki témoignage mwamba Nzambi ne bulelela Dieudonné Piema udi cha kupase bualu batuvu bajile ku Nzambi udi mwa kutusungula nganyi udi mwa kutusungila ne katuvu bamanyi muntu udi mwa kutusungila to. Kadi Nzambi wakujole Dieudonné Piema difika dienu mani yeye muje muvu Nzambi mwamba. Ntasikidila bua jibu jwa kutupesha batoku munu mawikile. Eyo.